Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom nam tsoom txiv, tsoom saib tsoom noog txhua leej txhua tus yog. Kuj tau ntau hnub lug no lawm hab uas kuv tsis khoom lug thaij video lug tham rau saum huab saum cua li lawm. Yeej vim yog peb lub sab peb caug lug txug lawm yom, ces tseem naj hnub moog ua si lawm, hab tsis taag li ntawd los hauj lwm ntau ntau kawg nkaus li na. Ces kuv txhaj le tsis kham rov qab lug tham pem rau peb sawv daws noog ua ke hab. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj peb lug tham txug ntawm uas tus muam Kab Ntsais hab tus kwv Kub uas yog txuj kev hlub moog tsis kawg es Kub tau moog yuav tus nam tais Hmoob Mes Kas ntawd na yom. Mas kuv kuj pum tus muam Kab Ntsais kuj tau muaj ib tug viv ncaus los yog ib tug nam laus moog xam phaj nwg. Ces tus muam Kab Ntsais ntawd nwg kuj tau teb lawm has tas ntawm Kub hab Kab Ntsais ob tug ces yeej yog nkauj yog nraug lawm. Kab Ntsais yeej txaus sab has tas, hab zoo sab has tas tej zag nwg yuav tau Kub ua nwg tus txiv no yom, tab sis xav tsis txug has tas Kub yuav ntxeev sab rau Kab Ntsais. Mas yog li ntawd hnub no kuv yuav lug tham txug ntawm uas Kab Ntsais hab uas yog tus muam Hmoob Mes Kas lug rau Kub yom. Vim kuv pum coob leej ntau tug muab tham mus coob coob kawg nkaus lawm hab. Ces yog li ntawd hnub no kuv yuav rov qab lug tham dua ib zag rau peb sawv daws noog ua ke. Es ua ntej no kuv yuav lug tham no ces kuv yuav lug tso tus muam Kab Ntsais ob peb nqe lug rau peb noog ua ntej tso, es kuv mam li tham txuas ntxiv na. Es mej sawv daws saj ntev yom. Yog nkauj nraug no ces kuv tsis paub ntawm Kub tab sis ntawm kuv ces yeej yog. Yog yom. Yeej yog hluas nkauj hluas nraug mas. Yus ib lees txais tias yog yom, tab sis tej zaum lawv tsis lees txais yus lawv thiaj li ua no yus yom. Yus ib lees txais tias lawv yog yus tus hluas nraug, tab sis mas tej zaum lawv tsis txais yus vim tias yus txom txom nyem, yus tsis muaj daim ntsuab ntsuab ne, muaj daim suav suav ne. Yus lub nyoog tseem me tsis tau txawj khwv nyiaj ne yom. Yus txawj khwv los yus tsuas khwv tau rau yus xwb. Yus tsuas khwv tau me me ais yog. Thiab tej zaum lawv tsis txais yus ua lawv tus hluas nkauj ces lawv thiaj li xum mus xaiv tus niam laus sab tod na. Los kuv yeej tsis xav li cas li os, vim yog yus txoj kev ruam thiab yus txoj kev txom nyem xwb ces kuv yeej tsis xav li cas li. Yog mas. Kub muaj 20 xyoo los? Kub muaj 20 xyoo, ho koj muaj 14 xyoo ces ib yam tias lawv yeej muaj pab xaum kas nrog yus yom, ho yus tsis tau muaj pab xaum kas ntau li ntawd lawv ne yom. Twb muaj tej ntawd xav tias yog yus npau suav xwb. Tus tu siab na, thaum koj paub tias Kub yuav poj niam lawm koj mob mob siab los? Yam nws tsis qhia rau yus li na. Nws twb tsis qhia rau yus. Ib tsoom nam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, es yog li ntawd mej tau hnov tus muam Kab Ntsais nqe lus ntawm nuav lawm ne, mej xav li cas xwb? Nyob rau uas tus muam Kab Ntsais hab Kub ob tug txuj kev hlub uas tsuas muaj thaum pib xwb tsis muaj thaum xaus, los yog has tas li cov laus has yom, dag deev xwb tsis yuav no mas yom. Raws li uas tus muam Kab Ntsais cov lus ntawd ces txawm tsis has los nyaj mej yuav ntaus nqi tau has tas ntawm Kab Ntsais hab Kub ob tug nws kheev muaj dab tsi tshwm sim lug lawm na. Nqe lus no tsis zoo has ces tsis muab has tawm xwb yom. Tab sis has lo lus yooj yim has tas, tog txij tus muam Kab Ntsais xav li ntawd lawm ces has hlo tias kev nkauj kev nraug saum txaj saum chaw yeej muaj lawm. Mas yog li ntawd tus muam Kab Ntsais qhov uas nws tu siab tshaaj plawg mas yeej vim yog has tas ua ntej uas Kub yuav yuav tus muam Hmoob Mes Kas ntawd na, ces Kub yeej tsis mus tu ib lub moo los yog yeej tsis mus has ib lus rau Kab Ntsais has tas wb kev nkauj kev nraug ces muab tso tseg txij no xwb. Txawm tas wb txawj pib los vim wb tsis txawj xaus, hnub no kuv tau tus tshab lawm kuv yuav muab koj tso cai koj txhob tu sab no na yom. Kub yeej tsis qha tom ntej tom qab li. Ces tag ncu ces Kub cia li yuav kag quas puj lawm xwb no na. Mas yog li ntawd thiaj li ua rau tus muam Kab Ntsais chim sab mob sab kawg nkaus li plawv tshuav nreg xwb yom. Mas yog li ntawd kuv yuav muab coj lug tham li no na. Es tshwj xeeb tshaj plaws mas yog nqe lus no mas kuv xav muab faj mus rau tus muam Kab Ntsais txhawm has tas txhawb sab txhawb zug rau koj tus ua nkauj ua muam na. Nyob rau ntawm uas Kub hab tus muam Hmoob Mes Kas ob tug no mas kuv kuj pum ib daim clip lawm hab uas ob tug kuj tau tawm lug has rau cov tub YouTube sawv daws has tas muaj ib txha mas muab ob tug has phem phem has tsis zoo no na yom. Tab sis hnub no kuv yuav lug tham me ntsis hab lug teb ob tug ob peb nqe lug hab yom. Tab sis ua ntej kuv yuav lug teb kub ob tug ob nqe lug no no ces kuv yuav tham txug ntawm tus maum kab ntsais ua ntej hab, yuav xa ob peb lo lug mus txhawb sab txhawb zug rau tus maum kab ntsais tso. Ntawm kuv ib tug ces kuv muab tham no na, Vaaj Cai Sab tas koj tus ua muam uas yog kab ntsais yom, koj tau hnov kuv tus ua tij nqe lug no lawm na, kuv qha rau koj na. Koj hnub nyoog nyuam qhuav yog 14 xyoo xwb, ho ntawm kub twb yog 20 xyoo lawm na. Ces koj tseem yog ib tug me nyuam yaus xwb tsis tau tas nkauj na, mas tej zag koj tseem tsis tau puab taab, koj txhob quaj txhob tu sab na. Es yog li ntawd kuv ib tug tij xav has rau koj tus ua nkauj muam tas tso tseg, txhob seev txug kuv lawm na, txhob quaj lawm. Luag tej txawm yuav tuaj xam phaj koj, luag tej txawm yuav tuaj noog koj, tuaj haub tuaj ntxag koj has tas kom koj tham qha ntawm kub meb txuj kev nkauj kev nraug lauj, has tas meb puas tau yog nkauj nraug los has tas puas tau sib hlub dua na. Kuv qha rau koj, koj tsis yoom muab qha rau ntag teb na. Yog koj muab qha rau ntag teb paub li ko lawm ces ib qho yuav ua rau kub hab kub tus quas puj tus muaj kev sib caav sib tshev los yog muaj teeb meem os. Has txug ntawm kub tus mus Mes Kas tus na, qhov no kuv qha rau koj tas luag txawm tuaj haub ntxag li caag los, luag yuav haub yuav ntxag koj li caag los, koj tsis yoom qha tag tag na. Qhov zoo zais yuav tsum tau zais, qhov zoo qha mam qha. Yog koj muab qha tag tag lawm ces lwm tug hluas nraug luag yuav tuaj tham koj, luag tau tus nas muam ntawd tus tod twb tau muab tsuav ntsuag lawm los twb tau daj tau deev lawm ne na. Ces luag yuav xyeej yug, luag yuav tib yug, mas yus txuj kev hlub ntawm yus kev nkauj kev nraug mas koj txawm muaj li caag los koj tsis txhob muab coj lug qha tawm rau ntag teb paub no na. Mas qhov no ib qho mas zoo rau koj tus ua nkauj ua muam, es kom koj thiaj muaj lwm tug hluas nraug lug hlub koj no. Ho qhov ob tuaj no mas, yog has tas koj muab cov lug no zais kom tub zog txhob muab has tawm, ces yuav tsis ua rau kub ob tug muaj teeb meem os. Ho yog has tas thaum koj muab has tawm li ntawd lawm ces yog kub ob tug muaj teeb meem tuaj ces thaum ntawd ces ob tug tsis txaus sab ces ob tug tig tuaj tawm tsam koj no na. Mas yog li ntawd kuv xav has rau koj tus ua nkauj ua muam, tsis txhob qaug zug tsis txhob tu sab. Kev nkauj kev nraug yav tag luag txawm yuav muaj dab tsi tshwm sim lawm, nws txawm yuav swb lub cev rau yug, yug swb lub cev rau nws lawm los kav ntawd kav chawj li uas cov nas loob xib hu nkauj no yom, koj tau kuv los kuv twb tau koj lawm hab no na yom, ces qhov nuav ces ua hauv sab xwb na. Kub twb tsis tau qha tas kub meb muaj kev hlub li cas, meb puas tau muaj dab tsi tshwm sim, tab sis koj tus nkauj muam koj muab coj lug has li ntawd, ces puab xam phaj koj ces koj lug teb li ntawd na yom. Ces kuv qha rau koj tus nkauj muam, tseg nws mas koj tseem yau yau, koj tsis paub dab tsi. Ces luag cov hlub ces luag tuaj muab koj khawb hlwb khawb taub ces koj qha tag tag rau luag ne. Luag twb tsis ca li, luag tseem muab thaij rau saum huab cua hab ne. Qhov no yuav ua rau koj tus nkauj muam puas koob puas npe na. Lwm hnub koj mus tau tus txij tus nkawm tus txiv na, yog luag sab zoo sab ntev ces luag hlub koj, yog luag sab tsis ntev luag khib khib quas puj na, ces thaum twg luag xav txug koj lub lug ntawd ces luag tsis xav hlub koj ces luag pheej mus nyag tham hluas nraug na. Vim luag paub has tas tus ntawd twb yog koj tus qub hluas nraug lawm no na. Ces qhov no luag yuav hlub koj tsis tag sab na. Kuv qha rau koj tus nkauj muam paub li ntawd, yav nuav moog na, leej twg txawm yuav tuaj haub tuaj ntxag koj, yuav tham li cas los koj yuav tsum qha qhov zoo xwb, qhov phem txhob muab has tawm. Qhov zoo has tawm mas has, qhov tsis zoo has txhob muab has na. Vim luag tuaj xam phaj koj los tsis yog luag tham ua si, sib tham pem ua si sib nug ua si na, luag twb muab xov tooj thaij kiag koj rau saum huab cua lawm na. Qhov no yog ib qho uas yuav ua rau koj puas koob puas npe tau os tus muam kab ntsais na. Es ntawm kuv ib tug tij ces kuv yuav muab tham rau koj tus nkauj muam xwb. Es kuv nqe lug ces kuv tsuas has rau koj tus nkauj muam tias txhob qaug zug txhob chim txhob tu sab. Kub tus quas puj nws twb tsis hluas li koj na, nws twb tsis zoo nkauj li koj, txhob khib txhob tu sab. Qhov kub yuav no yog kub tsuas yuav nyaj dollar xwb na. Kub yeej qhib tsis taag kub lub sab rau ib tug puas laug ib sim neej li os. Qhov no tsis yog kuv thuam tus mus Hmoob Mes Kas na, kuv has raws kuv lub neej, has raws kuv tus kheej lub sab xaav, piv txwv li yog kuv na. Ib tug neeg laug laug li ntawd lawm yus yuav caag qhib yus lub sab leej txais nws puas yog? Lam yog hlub yus los hlub tsis ntau, hlub ob xyoo peb xyoos mas kuj pom qaab yuav has. Hlub 40 50 xyoo, kuv nyuam qhuav 20 xyoo, kuv tus quas puj ntawd twb 60 xyoo ne. Hlub 40 xyoo nkaus yuav ua cas ua tau nam txiv nyob ib ke na. Mas kuv ntseeg tau has tas ib hnub twg kuj yuav tsum khuv xim koj xwb na, koj txhob qaug zug txhob tu sab na mog. Kuv qha rau koj tus nkauj muam li ntawd, es yav nuav moog koj tseg, leej twg yuav tuaj haub tuaj ntxag koj, hu xov tooj tuaj nrog koj tham, muab koj khaub hlwb tas kom koj qha txog ntawm kub meb tso luag los koj txhob tham. Thaum luag hu xov tooj nrog koj tham ntawd ces luag twb npaim lub kaw ca lawm na. Ces meb tham li cas tag ces nkag lug rau hauv tag ces luag muab coj mus phoj kaj rau saum huab cua ne. Thaum ntawd koj yuav puas koob puas npe, los yog kub tsis txaus sab es kub tawm tuaj tawm tsam koj ces thaum ntawd kub meb ho yuav caij yeeb ncuab hab no na. Mas yog li ntawd kuv qha rau koj tus ua nkauj ua muam li ntawd xwb. Dhau ntawd lawm ces kuv yuav teb ob peb lus rau uas kub hab tus muam Hmoob Mes Kas na, uas yog kub tus quas puj yom. Qhov no mas ntawm hais txog ntawm meb no mas kuv kuj tsis tau yuav muab meb has phem phem na, tab sis kuv tsuas has qhov tseeb hab has rau qhov ncaj ncees kom peb sawv daws yuav tau xwb. Mas kuv tau pum meb ua ib qho clip hais rau cov tub cuas has tas, o, ib co tub cuas mas muab meb has tsis zoo na yom. Mas qhov no kuv xav rau meb ob tug, mas qhov no mas kuv xav tham rau meb ob tug li nuav yom. Has txug ntawm cov tub huab cua uas pheej muab meb coj lug has rau saum huab cua tsis has puab los yog kuv na. Qhov uas luag tham yug no mas tsis yog luag xav xav tham os, kuv qha rau meb na. Vim has tas meb yeej paub tas luag yog tub has xov xwm na puas yog? Ces thaum twg yog luag pum yug ua dab tsi tsis zoo, luag ua yug ua qhov twg nrov, ces luag yuav muab yug qhov ntawd coj mus tham ua ntej na. Ces yog yug tsis nyam luag hais yug ces yug xob ua tej yam tsis zoo rau ntaj teb saib na. Yog yug ua tej yam tsis zoo rau ntaj teb saib lawm ces luag yuav tsum hais yug xwb xwb li. Yog koj mus yuav ib tug hluas hluas li koj me, kuv ntseeg tau has tas tsis muaj neeg has me na. Tab sis vim koj mus yuav tus laug laug ne, ces feem coob yog feem khib khib me os na. Vim tas meb txawj txawj sib hlub ces feem coob ces luag khib khib me os. Ces tus sau ntaub sau ntawv comment li caag los muaj tag na, ces luag yuav tsum hais meb xwb xwb li. Ces qhov no meb yuav txwv yuav txav tsis pub luag hais meb ces qhov no ua tsis tau lawm na. Txawm li caag los qhov no luag hais yug los tsis yog tim luag na, tim yug ob tug lawm na. Ces luag has luag kav chawj na, luag yeem has yug yeem nrov xwb na. Peb ua neej nyob ces thaum uas luag muab yug has has xov xwm ces yug yuav nrov lawm ntag na. Mas kuv qha rau koj tus ua kwv has tas qhov uas cov tub xov xwm pheej muab meb coj lug tham, ib co tham zoo ib co tham pem, ib co coj lug tham qhov zoo, ib co muab coj lug tham qhov phem na. Es kuv tham qha rau koj tus ua kwv kom koj nkag sab tau tau. Koj tseem yau tseem hluas koj tsis tau paub tab xwb. Tsis yog has tas o, meb nyob meb luag ntxhab luag ntxhi es meb tsis paub tog twg luag cia li muab meb coj lug ua xov xwm has no ces yog na. Yeej yog tim cov tub xov xwm sawv daws yom. Tab sis qhov no vim meb ob tug yog tus tsim tawm ne puas yog? Meb sib yuav los meb muab thaij rau saum huab cua ne puas yog? Ces tuab neeg pum tag ces luag kawg has xwb las. Kuv qha rau koj has tas tsis yog has koj ib leeg xwb os. Txhua txhua tus tub hluas ntxhais hluas yuav puas laug yog laus yeej muab has tag txhua tsav txhua yam li, has tau tsis paub pes tsawg xyoo lawm na. Mas tsis yog has meb xwb, lwm leej lwm tus los yeej has ib yam nkaus na. Mas kuv xav qha rau meb ob tug tias peb lug ua YouTube nuav yom, es yog yug tsis pub luag has yug ib lus li no ces yug tsis txhob ua zoo dua. Vim tas yug ua lawm ces yug yuav muab tau yug muab yug tus kheej thaij rau hauv YouTube na yom, ces thaum ntawd yog luag pum koj lawm ces luag yuav tau muab koj coj lug has li no na. Qhov no mas kuv qha ncaj na, vim tas peb ua YouTube nuav mas yog tas peb ua lug rau kev ua movie lauj, los yog peb ua YouTube lug rau kev noj haus lauj no ces tsis luaj twg. Tab sis cov nam tub xov xwm na, los yog has tas cov nam tub taug xaiv no los mas yog, ces luag pum tsis tau yug ua ib qho tsis zoo ces luag twb maj maj muab yug coj lug has coj lug rhuav ntej lawm na. Tej qhov twb tsis muaj los luag muab has muaj muaj, tej qhov twb tsis tau tseeb los luag has tseeb tseeb li ntawd na. Ces kuv qha rau meb ob tug ua kwv los yog ua nam ntxawm no xav, kom meb ho nkag sab txug txuj kev ua YouTube. Es txawm hnub no meb yuav tawm tuaj has tuaj teb cov tub YouTube uas has tsis zoo rau meb los meb yeem has ces luag yeem loj cai, meb yeem has ces luag yeem muaj plhus xwb. Vim ua ntej luag yuav tuaj has yug ces luag twb xav tas, cas luag tuaj nrug meb sib cav sib tshia kom luag nrov nrug meb na. Ces yog koj mob mob sab koj lug teb luag ces luag tawm rov qab tuaj teb koj has, ces tsis muaj chaw taag tsis muaj chaw xaus na. Yog li ntawd no kuv ib tug ua tij, txawm mej hab kuv peb tsis yog nruab tsis yog zeb, tsis yog neej tsis yog tsav, tsis yog kwv tsis yog tij ib plab ib pawg los peb yog Hmoob ib yam, tej ntshav Hmoob ib yam no los mas yom. Ces kuv qha rau meb ob tug kwv ua niam ntxawm, yog meb tsis xav kom meb nrov tshaj no no ces luag yuav has li caag los luag has luag na. kav tsij yus xob lus teb luag, nyob ib ntus luag hais tsis tau ces luag yuav tso tseg lawm, luag tsis hais yus lawm na. Ho yog hais tias meb tos nrhw ib leej twg has kag meb ces meb yuav lus teb kag tus ntawd, tus tod has meb ces meb teb tus tod, tus peg has meb meb teb tus peg no. Lub qhov xov xwm ces tsuas suav hnub suav hmo luj zuj zus nrov zuj zus tuaj xwb. Ces thaum ntawd cov neeg has meb coob tshaj qhov qub tuaj no na. Yog li ntawd ntawm kuv ib tug tij ces kuv muab coj los thaij ntawd rau meb xwb. Es txawm tas meb ob tug ua kwv ua nam ntxawm tau nug kuv cov lus lawm no los vam thiab tshaj tas meb yuav tuaj zoo noog na. Los lus twg zoo yuav mas yuav, lus twg zoo khaws mam khaws, lus twg kuv muab has tshaj zog lawm no los kuv thov txim ntau ntau rau meb ob tug hais yog. Yog li ntawd vam sib ntsib dua na. Nyob zoo os.